Ināhea? Ināhea te kēmu tīmata ai? Whakarongo! Titiro! Kī mai Māori! Patapatai! Rauna tuarua! Pātai tuatahi. Ināhea te kēmu tīmata ai? Inākuanei te kēmu tīmata ai? Ināhea te kura tīmata ai? I te iwa karaka te kura tīmata ai. Ināhea te kura mutu ai? I te toru karaka te kura mutu ai. Ināhea koe i hoki mai ai i te toa? Inanahi au i hoki mai ai i te toa. Ināhea koe i hoki mai ai i te māra? Inātahi rā au i hoki mai ai i te māra. Ināhea koe i hoki mai ai i te awa? I tērā wiki au i hoki mai ai i te awa. Ināhea koe i hoki mai ai i te moana? I tērā atu wiki au i hoki mai ai i te moana. Ināhea koe i hoki mai ai i te marae? I tērā marama au i hoki mai ai i te marae. Ināhea koe i hoki mai ai i te wānanga? I tērā tau au i hoki mai ai i te wānanga. Ināhea koe i hoki mai ai i te mahi. Kātahi anō au i hoki mai ai i te mahi. Ka wane kē! Mahi kāinga whānau, tuhia ēnei kōrero ki tā koutou pukapuka tuhi. Kātahi anō koe ka āhei te kī mai Māori ao i te pō. Haumi e, hui e, tāiki e.